bendición de la luz nos envuelva y proteja. Invocamos a los guardianes y protectores, a los espíritus de luz, para que alejen todo mal de quienes escuchan. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo contra la perversidad y acechanzas del demonio. Que esta oración sea tu escudo, para que ninguna entidad cruce del otro lado. Esto es Tengo Miedo Cielo. Bienvenidos al segundo episodio de Tengo Miedo, el nuevo podcast de terror. Mi nombre es Antonio Corona. Gracias por acompañarnos, gracias por sus comentarios. Debo confesarles algo, me encantan las historias de terror. En este podcast les relataré 2 historias en cada episodio, relatos que he encontrado en libros y sobre todo en internet. Historias que muchas personas aseguran que son reales. Y espero, sinceramente, que los asusten. Este espacio no busca probar ni desmentir nada. Solo quiero que lo disfruten, que se dejen llevar. Y recuerden algo, a veces basta con que una sola historia sea cierta para entender que no estamos solos. Dicho esto, vamos pues con nuestra primera historia. Nos trasladamos a Guanajuato, México. Específicamente a San Francisco del Rincón. Cuentan que ahí vivía un brujo muy poderoso, al que la gente acudía para pedir favores oscuros, desde manipular la voluntad de alguien, atraer dinero, hasta lanzar maldiciones capaces de enfermar y matar. Se decía que aquel hombre tenía un pacto con el mismísimo Lucifer. El rumor era tan fuerte que todos en el pueblo le temían. Antes de morir, el brujo dejó instrucciones claras a su familia. No debía haber velorio, ni rezos, ni ningún tipo de ritual. Solo quería que su cuerpo fuera colocado en un ataúd de madera, enterrado lejos del pueblo, en un sitio apartado, sin bendición alguna. Pero su madre, desobedeciendo aquella voluntad, intentó organizar un velorio. Sin embargo, ninguna funeraria del pueblo quiso atenderlos. El miedo era demasiado. Después de rogar durante horas, una funeraria aceptó venderle el ataúd, pero se negó a ofrecer el servicio fúnebre, por lo que la madre del brujo trasladó el cuerpo de su hijo a León, Guanajuato, a una funeraria ubicada en la calle 20 de enero, la cual aceptó brindarle el servicio. Aquella noche, solo algunos familiares asistieron. El féretro estaba en el centro de la sala, rodeado de velas encendidas. Pasada la medianoche, comenzaron los rezos para pedir perdón por los pecados del difunto. Un estruendo estremeció el lugar. El techo se abrió con un hoyo enorme. El viento helado entró a la funeraria. Las luces se apagaron. El féretro se abrió de golpe y las llamas de las veladoras se alzaron hacia el cuerpo del brujo. Entonces, una voz profunda y siniestra resonó en la oscuridad. «¡Él es mío!». Los presentes salieron aterrados del lugar. Las llamas consumieron todo. Cuando el fuego se extinguió, el cuerpo del brujo había desaparecido. Dicen que el diablo cobró su pacto y se lo llevó. Hasta hoy, los vecinos de la calle 20 de enero afirman que por las noches se escuchan ruidos extraños y muchos prefieren no pasar por ahí. Nuestra segunda historia, también en León, Guanajuato. En los tiempos de la colonia existían muchas haciendas alrededor de lo que hoy es el Parque Metropolitano. Con el paso de los años fueron desapareciendo, dejando solo ruinas y estructuras viejas. En 1989, un niño llamado Carlos de 8 años vivía en la colonia
unidad obrera. Frente a su casa había un terreno baldío y en la esquina los restos de lo que parecía ser un viejo casco de hacienda. Una tarde, Carlos y su amigo decidieron explorar el lugar. Encontraron una estructura vieja que parecía un aljibe, llena de muebles viejos, juguetes y escombros. Entre todo eso, había un colchón polvoso. Como cualquier niño curioso, lo sacaron y comenzaron a brincar sobre él. Horas después, regresaron a sus casas, sin imaginar lo que les ocurriría esa noche. Más tarde, mientras Carlos veía televisión con su familia, su padre le pidió que fuera a la tienda por pan de azúcar. Era tarde, hacía frío y el viento soplaba con fuerza. Carlos salió de casa y notó algo extraño. En la esquina, junto a las ruinas, alguien había encendido una fogata. Pensó que sería agradable estar cerca del calor y siguió caminando hacia la tienda. Pero después de avanzar unas casas, sintió que lo observaban. Al voltear, vio que el fuego ya no estaba en donde antes, sino que ahora estaba frente a su casa. Siguió caminando, volvió a mirar, y el fuego ahora estaba más cerca de él. El corazón le latía con fuerza. Aceleró el paso, pero antes de avanzar 2 casas más, el fuego se movió otra vez, y ahora aparecía frente a él, del otro lado de la calle. Carlos cerró los ojos paralizado. El viento se detuvo, y cuando volvió a mirar, en medio del fuego estaba un hombre con un sombrero, sin rostro visible. Desesperado, Carlos intentó rezar, pero las palabras no salían. Recordó que según las creencias, si no demuestras miedo, la aparición no podría hacerte daño. Así que, con voz temblorosa, intentó insultarlo. Sintió el calor del fuego acercarse hacia él. Cerró los ojos otra vez, y cuando los abrió, ya no había nada. Corrió de regreso a su casa, pálido, con lágrimas en los ojos. Sus padres no le creyeron. Pensaron que había inventado todo para no ir a la tienda. A la mañana siguiente, Carlos salió a jugar, pero lo que vio lo dejó sin aliento. En el terreno baldío había una línea de pasto quemado que terminaba exactamente frente a la casa donde se había detenido aquel fuego infernal. Y así llegamos al final de este segundo episodio de Tengo Miedo. Recuerda, cada jueves publicaremos un nuevo episodio. Puedes encontrarnos en YouTube, Facebook, y si tienes una historia que quieras compartir, puedes enviarla a nuestro correo electrónico, mihistoria@tengomiedosiarro.com. Hasta la próxima, si es que puedes dormir después de lo que has escuchado, porque yo tengo miedo. ¿Te has quedado con ganas de más escalofríos y suspenso? Suscríbete ahora mismo para no perderte ni un solo episodio de nuestro podcast y únete a nuestra comunidad de amantes del terror. Escúchanos en tu plataforma de podcast favorita.